India Prime Minister Narendra Modi Kerala alongri along humri damde aphrang Modi aphan apran armutdetji pu kether akido kelo abangphu aphan Jangmipo niphai 22 arni raikom saikhi atum nep ingnang pon-etlo pusi Kochi Police Commissioner ahin pen pachini pon. Prime Minister Narendra Modi Kerala alongri along Jangmipo niphai 24 arni longri along kechengsi Vande Bharat Express kangpu amei along chetongdunpo. Labangso nangkahumri ahut rat armu kachejeng amei lapen rat ameipi along setame chetongdunthupo. Prime Minister Modi Kerala humri damde aphrang lapuson ajaime kachetonglo ajok Kerala Police atum setame dode sangse pen cheroktok amate high alert si dolo. Kochi Police Commissioner K Sethu Raman kepachini pon ateng ke lapuson asai langno keklem pon abangphu aphan nep ingnang pon-etlo. Lapen athe abangke thangta kali, ahem adung kedo atum pen kachi-un-e apotchot. Ahem adung kedo abangphu aphan kapaching nangji aphansi keklem thap. Alangliphan kenep ponlong lake forensic akerap pen puta Commissioner pen pachini pon. Lasi PM Modi Kerala along kevangji arni ahut lapuson asai langno kepavedetji aphan pura kadokave pangrumpet pen 2600 raikom saikhi atum aphan keton kelang asai pek ponlo. Labangso along tovar kedam kevang along ta kasiksak kepavedetji aphan pura porphai 2 penlo pulo tangte traffic control sik ponchetpo. Athe tovar along 15,000 sose rat armu kachejeng ajaimek setame pado ponji. Lapen Yudham 23 ajaimek along setame 20,000 sose abangphu atum chetongdun rintiji. Yudham 23 ajaimek along ke rat atum arideng mobile phone si enlong chotji puta Commissioner ahin pen pachini ponthu. National Desk Report, Karbi Anglong Live.